ka meklia deran arjar fly kan long ka arpui tarik Januari jong mentau benai te kidon artli kategori ka 10 kilometer bat ka 1 kilometer tengah pensilur ya baro ba pidei ban ya simanta ya kane kadai ka free of cost non kam su by registration nyoru kawai ka t-shirt namta ka wan ban mare te kidon artli kategori ka 10 kilometer ki price kilong baningkong prajar ba ar sanhajar balai lahajar bat kin airu construction adu basau adu bapra pinyo sihajar. But Namtakas 5K category is for Meghalaya only, 14 years to 18 years, male and female. But the price kilong 3,000, 2,000, 1,000. And consolation of 500 for 4th place till 8th place. Namtaka for 10K is open to all, and for the 5K is only for Meghalaya. The pilak ruban register online, kaling and bu hapo ka description, shu klik hangtu shu register online. Te lada pimnang register online, pila register offline itu, haka office jangka district sport officer kabade polo, JN Stadium. Te nadu ka khatnyo tarik, hadu arpo Januari, kinishim ya ka registration, nadu ka shipro waje, hadu saw shitang. Ya ka chest number on distribute haka arpo tarik Januari arjar fly, nadu ka shipro waje, hadu saw waje, haka office jangka DSO, Shillong, JN Stadium polo. Te ki participant sora ki ID jang pi, ki birth certificate jang pi, ban pilisha hak tu kasi. Tenam ta ke pakwa ban register online ya lade telek komno pendap kerteng jong pi de ai ke gender klik de ai address state district ai ke date of birth jong pi phone number dan kategori sa klik fishim ya ka 10k ne 5k ngan pendap ya ka 5k de sa klik submit labiang kan top ikom ne ma your response has been recorded labiang tangkom tui don kami te Sashu lej bay hak tu kasni banshim ya ka bib number ka arpo tarik mulai Januari banshim bib number no tangki nei kulishuan